Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no ib ob niam txiv mus pem hav zoov na, wb tab tom mus ua si saib nyuj pem hav zoov. Wb mus txog ntawm ntu kev no hais muaj muaj txiv noj no yom, ces wb tab tom mus txog ntawm no ces poj niam de yuav txiv no mus tso me nyuam noj na. Wb muaj ib me nyuam tub me nyuam ntxhais nyob nram tsev mas, wb mus saib nyuj ib zaug zaug mas twb kom wb de txiv coj los rau nws noj na. Ces wb mus de ob peb zaug lawm ces poj niam kuj nco qab ntsoov npaj ib lub nab mus thiab. Vim hais tias yus los txog mas yog yus tsis npaj lub nab mus de mas yus los txog mas nws pheej taij yom. Ces poj niam hlub hlub ces wb mus ces poj niam npaj ib lub nab mus dle. Muaj txiv ntau kawg li, cov txiv no mas qab qab li. Peb sawv daws caum wb qab mus, nrog wb mus noog me xuab kab suab noog quaj na, tshav ntuj ntxig. Me xuab kab suab noog mas quaj tau kho siab zim no yom. Toj roob hauv pes mas nplooj xyoob nplooj ntoos mas zoo nkauj kawg li, ntsuab ntshee qab zig. Tej hauv roob mas zoo zoo li no yom. Ces peb sawv daws caum wb qab mus nawb. Thaum no wb tab tom mus, wb yuav mus na, rua tom kws peb lub tsev me no yom. Thaum ntxov mas peb yug me nyob tom no nawb, ces wb yuav mus tom peb lub tsev uas yug me no. Ntawm no mas pum tau puag tim pab hauv roob u lawm. Tshav ntuj zoo kawg li hnub no na. Tshav ntuj zoo. Nyob rau ntawm tej thaj chaw no mas muaj muaj txiv noj no yom. Cov txiv no mas yog ib co qab qab thiab noj tsis tas li ntawd noj tseem tsheej ua ib yam tshuaj yus lawm yus tsis nkag daim tawv hum rau yus tus roj ntsha no yom. Yog ib yam txiv uas noj ua rau yus tsis muaj mob no yom. No nawb, mus tsaum saib peb lub tsev me nawb. Ntev ntev lawm es tsev me puas tas li os. Tej vog los tawg tag, tej ntoo los po tag lawm. Thaum ntxov mas ob peb xyoos ntej mas ntawm tej no mas, ntawm ob lub tsev me no mas me nyob coob tshaj plaws li. Yuav txug li hais tias txog 70 tug los 100 tug na. Me nyob puv nkaus lub nkuaj no, puv nkaus lub nkuaj no. Sib tam sim no tej vog no tawg tag, tej ntoo no po tag li no lawm. Piam tag nrho, tej vog no los piam tag nrho, tej ntoo los po lug tag. Tseg tau ib xyoos me tsis nyob lawm lauj. Muaj muaj tej txiv khaub paug no, cov txiv khaub paug no mas zoo nkauj thiab na yom. Tseem tsheej ib yam tshuaj mob kaus nav thiab na. Mob kaus nav mas nws tsheej ib yam tshuaj. Ub, lub tsev vog no kuj piam tag thiab tiag. Tseem muaj leej twg li ib tug nyuj lug nyob rau hauv qab no hab ne yom. Tsev vog xyoob es po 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 lug tag li no. Ntawm no mas muab xyoob ua xwb na, muab xyoob ua vog ua xwb. Xib, ub, tshav ntuj kub kaj lug rua tim lub roob siab siab kws ub tim u ntawd lawm. Pem zaj pob tsam av no mas thaum ub mas cov nyuag me kws xya tau hais tias ib lub hli tsov hauv mas lawv nyiam mus plhawv paaj pawg kawg li. Ib tag kis sawv ntxov mas lug plhawv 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 tej no mas plhawv yaig tag, ho tsis li thaum ntej mas nws tej tej muaj quas poj xwb os. Tag li qhov nej pum ntsaag hauv qab no ne, tag li hauv no xwb. Tshav ntuj zoo kawg li cov phooj ywg hnub no na. Tshav ntuj zoo kawg li, kaj lug tim u lawm xwb tag lug xwb. Wb yuav mus no, tsuas tos dua tom hav mus nawb. Wb mus txog ntawm tus nyuag hav dej ntawm no. Txog ntawm tus nyuag hav dej no ntag lauj xwb. Cov dej no mas lus ntshiab si mas ua rau yus twb nqhis nqhis lawm, tab sis cov dej hav zoov no haus mas qab qab li os. Thaum no nawb txiv qab kawg li nej saib, dai paug. Dai paug li no xwb. Cov txiv no mas ntxim qab kawg li. Nyob rau tej xiab mas puag pem hav zoov mas muaj tej txiv no noj. Lub neej nyob toj sab nawb. Mus txog ntawm lub hav dej no ntag li. Sawv daws nyob zoo os, sib ntsib dua nawb yom. Ces thaum no wb mus txog ntu ntawm no lawm, ces wb yuav mus txog ntawm lub hav zoov no, wb mus txog pem roob siab siab no ntag xwb. Mus txog ntua ntawm lub roob siab no ntag, pom kaj lug dua puag tim ub lawm ntawm tej no na. Sawv daws nyob zoo os, sib ntsib dua nawb. Vam thiab cia siab tias peb sawv daws puav leej noj qab nyob zoo nawb yom. Tag nrho tsoom saib sawv daws nyob zoo nawb.